Txom kev haus dej haus cawv os. Cov phim kia lawv koj nab mas. Chắc là không nghiêm trọng lắm là giờ. Giờ cứ tôi khám á. Kav tsum ntev, lub qhov ntuj ntuj, lub qhov mob yam koj lub qhov xwb mas. Koj muab lub qhov hloov kuv ib yam xwb ne. Lub qhov kuv yam yim yawg lub xwb ne. Muab tseem choj tuaj, muab tseem choj tuaj pauv thaiv mus ua ncig rau xeev xwb. Los. Ub, tuaj mauv zoo thiab. Tus thau yog lub tsheb nyab txug ntawm nuav xwb. Nyob ntawm nuav xwb txug txug no ko. Yog ob ntoo no kuv muaj ntuav tseem nyob no. Yog yaa plawg ntsau plawg. Kuag no. Tej lug txug no mas yog ntshai quas ntshis mas yog maj mam moog xwb lawm. Av tawg nua, ib saab av. Khau yau, biển số xe. Ub, lub tsheb no ne, ua cas rho hlo lawm? Ua cas rho hlo lawm no? Ub, txwb tsuv puab le xwb. Tes biển số poob lawm no. Puab le xwb ko. Av tawg tag. Ib sab khau tid. Sab khau no, yaa saum tuaj, yaa saum kev. Lug tom lug, lug tom lug, lug tshiab lug. Yaa no, cov no tuag ib tug Hmoob na, ib tug mas tsam tsob ntoo, tuag kiag ntawm lub tsheb no na. Ho tus no ces ho tsis tuag, tsis tau tuag dhau tom no lawm. Lub tsheb nyob los ntawm tus thov tuag lawm. Tus qaug cev, tus qaug cev, tus tuag yog cav txwv qaug cev. Tus no mas qaug cev. Yaa kiag ntawm no. Ho tias yog cov kuag ntawm no rau hauv ko cas mus rau pem hab ho. Dlha tag. Cảnh báo. Quay đầu lên. Quay đầu, quay đầu, quay đầu. Phải uống rượu thế mà cứ nghĩ mình tỉnh lắm. Đấy. Uống rượu thì cứ say cứ nghĩ mình tỉnh. Npog lub hov lam yog ya ntawm mas lub kuv tuav. Dab nkaus tus kuv tias koj pib noj lub. Ib tug ntse tau lawm. Twb ntag nkaus ib plag kuv tau ntshai tuag no kuv hais tau tib yam mus na li ntawd. Tsis tuag kab koj tau luag mus na kuv mus xauj seb. Nws tsis tau tib yam mus na tus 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 ple ple ntse lawm tus ple ple lawm. Tas kuv xauj ntab nkaus tus kuv tias koj ib lub kuv ntag huv na lub ko na. Me mas. Sau cái này bình thường. Xài tí. Xài tí được nè.